Un dolore di una mamma Caro figlio mio Caro figlio mio bello figlio e caro sono la mamma vostra sono il bar potete sapere se siete usciute a farneggio c'è cosa successe per farneggio ed è così tutta una volta tutto in sì ma è per piacere non siete facendo la scelta c'è messa da fare un scherzo non vale stiamo in guaresma e non al carnaval le strade senza mancano cristiani e un castello senza raiosso per vecchi anni e ne mancano pulpe e gasbatte Madonna mi sento da sì fatto la scuola ha chiuso la chiesa il magazzino le piccinine le anziane le giardini e tutti che decodano il supermercato sono cini e precedenti tutti che la maschera imbaccia ma c'è per caso una guerra scappata tutti nella casa ma c'è stato malato e non vedo chi è usciuto che sa franzo oh ma questa non deve accadere franzo sì certe volte mi faccio la rabbia per tante cose l'inguinamento il rumore tutto cadaglio ma decido qualche cosa sto a soffrire che io sono vecchia e mi sento morire e a voi caro finchè me che sta fuori e se capite che mi tengo sempre in d'ocore vi mancano salute non è via da essere triste perché pure puoi pregare Cristo che è una cosa seria ormai io ho capito una cosa che può mettere un bel riclarito ma caro finchè me io ne sono viste a sé ma avete fatto e pur che essa va passando grazie a tutti